Beth yw'r thematig chi i'r beth gwyddoedd yna achos Lys hefyd? Wel, mae aelodau cymdeithasiaeth yn cymryd o ddifri unrhyw weithredu maen nhw'n neud, a maen nhw'n cymryd o ddifri y costau maen nhw'n derbyn, a maen nhw'n llawn sylweddoli hynny o ran llaw, ond wrth gwrs mae'n rhaid ni gofio bod y Llywodraeth a'r BBC wedi bod yn anodd i llais pobl Cymru. Dyn nhw ddim wedi ystyried sefyllfa yma yng Nghymru o gwbl, felly mae'r ddau yma wedi teimlo fel bod yn goffod gweithredu er mwyn bod llais ni ddim yn cael ei anwybyddu ddim bellach.